Ang Gomti TV ni habanong nongoy oro sakpaijak ompi RD blog by khobjak salka kamio ompi sora no hunjak ompi sora panchayat by khobjak salka kamio belai no wana ma singjak ke party bung party kha tamo sanai oro current electric short circuit ongoi satta nukung khamka tai oroni joto mai tongmarok mail ni dul rok blai prai 1200 kg hayongnai 1200 kg ni plus ongnai 7 poribar ni mai rok brau huk khaichanai aboni bagai belai kene oro brok ni mai nogoton mani dul slamoi eba brok ni orongkha borok son bai nok tanga ambagai belai kente burik song thangka son bai rok taman bagai hor kisak lai kene nok bar bo faidong tabuk nok bar fainani jora ambagai pura khamai thapla chapai khan rok nugunan khana busuk si khare kusong thangka dini ani dini chanai rok khukai chanai rok phiaba borong aro tabuk borong ni je rang puisa tongmaro joton khampai ka je mai rok joton khampai kani oro khanai mankha borong oro kindu bar belai no obhai je tam sanai brain solution hamia je hospital ni thangnai hingkebo tabuk romdi borano lama hamia mane jengjale bagai lar hamia ni bagai oro phaimalaya fire service rok tai hospital ambulance rok oro phaimai am bagai borong oro joton thapla chawi thangpai khe oro ni je mangphrin bisingti nugui man khaina rok busuk wanama singsa ke khamka chini tipasa kamiam chai tomtoi je hapang rok sai dong jora dagan borok joton bagan subida khaina eba joton bagan kaham samung tanai nei phiaba chung naiman ka tipasa am chai hangke mungsapan ongya lama kroi oro nugjagi phaiga je tipasa rok na chini je hapang rok busuk seklegi ton je naimai ni rok nugi man kana je oro lama kri ongi tini oro ambulance phaimalaya abon bagai joto khamui thapla chai thanga phaidinge chung lukurok chung oro ni family ni borok bai kok saina yano tai bo detail bahai ke khamka rok si saimalaya no phaidinai toni choi kai gum tv borok ni khopti khnai ni yano bo bahai ke khamka eba bo bahai ke short circuit nang kharok takok ni sini mungin mungta mungkha Ani mungke oko salkapara gan mungke budono jeriang Dona joiriang obo actually obo bahai ke khamka jeng jara oro nugui man phaika tini ekdom wanama singsa ke oro khamui thanga bo bahai ke khamka boto oko karen o mata oko short mane khami thanga broni kareng short bai khamui thanga gora busuk family eba koita nukung khamba oro oko duita family nake por oko nongke satta broni no kham khagam din opit ma thum satta nok khamka ga chingor nugui man kha je o mai rok kabang ma khamka duita mai nok tangjak tongo kotorma ke brok huk khaichaman hingke o mai nok hingke o mai ke busuk kiji rong khnai ba busuk tongma rong khna o mai 300 mon kanai broni 300 mon kani family mili hoina kaisani kaisani kani mili busuk rok kano mai kunai ke emle oko pasoro suisoro tonai 500 rok tongnai na mai ngor lukha borok to oro borok ni khaklu rok eba mosor rok kabangma chakumna rok phaljanai jakangma tongmani khamjak ke nukha jingoro kungma mangphlibo chamung rok ke busuk ni rok khamkana chamung bu khamka nini rang bu khamka nini mungsa se mari aga nini khoklu chakma thum muk chung thai tung bu thum se mungsa mari aga thum se khampa rang busuk rok khamkana rang emle 6000 rok khamka borong 60000 Hingke total mili o rang bai nukung bai mili oi rok mai mili rok busuk rok ni idea mote busuk rok ni kham kana busuk rok ni khoti gross tong kana 15 lakh rok thang kana 15 lakh rok hingke oro to chung nugui man khana rok fire service eba ambulance rok no call rok khaikya khai mani chini problem ke oko lama ni karom phaimea bridge ni karom phaimea mono lama hamiata hingke lukurok khana ni man khana ri chini ti prasa kamio hingke bridge krui lama hamia aboni bagai kisi sikincha problem ongpano jeng eba ambulance nahani maya eba fire service de mate bahindra gon nahani maya oro tini fire service nahani maya lama hamya sokai maya ni bai busuk khoti ongka chini oro lukurok ni 15 lakh khoti ongka ni khnai manka lukurok ni bisingti phading jeng lukurok ni bisingti tebe khnai nele oro tebe lukurok tongo jeng chini chuchu ni khopti khnai ne chuchu ni mungta mungka chini mung govindo riang riang nengke o family ni tamaklai ha on nukung ni tamaklai onde neng nukung malik da nukung malik no ke neng obo khamar ke nukha dana nugya nu prothom bhai ke khamka prothom no khamo no bot karen bai khamo karen bai khamo khampuru bonok rok khamkana fast bonok khamani o borono pralti khamdango namphai on no onil kman no aro khamte hor bai lai pa o je nok hengke abo tin ni nok do na son ni eba walai ni nok soi ni nok son ni nok
ke dakungna hambai dokoro khanai naman kana abo tamung male balai kana wana ma singcha borok soni nok ambagai balai kana rik soni nok ni bagai khamui thangka anga phari chung taibo khana layono chini yang takukni khuktui takukni mungka tamungka Ani bumungka porom jeria nung o kamani nung o kamini no ko abo busik rati kubui je abo je kareng bai short circuit nangai khamkang mani obo chini kaisa oro hathai kaplai hathai kuchuk hain bagai chini kaisa current ni paper onek condition hamya tar bai tar kisam sa nanglai tui khe tongo haini bagai chini nokbar si sai phaikangkai obo chini current plus minus nangai no ate ekena chini obo nini gain hoite hor ka sai no plus minus khai khamui thangka gai plus ababu tai kaisa nini sonnok tongo sonnok hoite no hor ka sai phaika hain bagai no takuk hingke nrok noro lama rok hamya eba ambulance phaimi eba fire service phaimi ambagai tini balai jingjal kotol kachar kalai thangka hingke nung lukurok no tamo kok kachar muchung eba je sarkar rok no nung hapang rok no nung tamo kok kachar muchung nini hoite nrok ni kamini ong nung khoroksa borok ni hoite nung tamo kachar no kok kachar muchung belai belai kena hambai chung tini lukurong bagai chini dophan bagai tei chung belai kena chini wana ma singsa tei kirima singsa lama ni karono tei tui ni অবস্থা tei hor ni অবস্থা aboni no chini ei dirgom elakar obo belai belai kena chini lama bagai no asu age je 25 বছর শাসন বাম শাসন bo chung nugui phaika tei 5 বছর je BJP IPFT সরকার bo chung obo hai অবস্থা nugui tongo hain bagai chuni onek kena chini tipra sa obotei jagarao chini hamya lama tui hamya tei hor bu hamya tei nokhung bu hamya jotono chung saimano hain bagai chung belai belai kena chini government je tongnai rokno borokno bu chok kok kasarna muchungo chung abai ke chini tei bu kaham lama phainani bagai tei shanti lama thangnan bagai chung belai belai kena abotei hairano kok kasarna muchungo hingke tabuk borok no to nugui mankha je borok ni nukhungo to kuno krika na chamung tongo na chumung tongo na kanmung tongo kuno krika borok no kono ja pai chana pan cherang krika hingke borok no nung tamo khai lukurok no kok kachar muchung je borok no tabuk ta help langai tong nung o help lok samone thani sana muchung chuba chorok samone thana chana muchung je borok ni to tabuk mairong handi som berman joto krika kanmung chonmung rok eba songnani manis krika joto khampai thangpai hingke nung obo samone thani tamo kok kachar muchung eba tabuk parao MDC hinjangnai MLA hinjangnai rok tongo borok ni no nung tamo kok kachar muchung borok no chung borok nokhung to borok horse khamui thangka borok sungsar to korika জীবন kaisa tongsiu haini bagai ang kacharna muchung chini otro elakani MDC tai otro elakani kacham bidayok borok no ang jotono no ang je kacharna kok kacharna muchungo chini kaisa gorib borok masaya manung ya borok haini bagai ang borok no bu belai belai kheno chini 41 nong ompini 23 nong MDC borok no bu ang belai belai khero phai kasai nini naifaiman khangkai hamnai hini ang borok no bu kok kacharna muchungo hambai takuk nong ang obono la paithaka sana muchungo je jotono chini o je ompi ar di blogo tongnai khobui tongnai jotono kisa misa chubai manke bolai ni hamnai tamong male bolai nungwa nama singcha borong ni thani tabo ek puisa borang krei ambagai ang Gomodi TV habang nong nongoi no kaisa request riu jotono phai obono kisa kisa ka chubaka bolai ni hamnai ni hambai jotono